Tuna U Mung kiang pai. Okay. Okay. San Boih kiangah pai phot ni maw le. Ina i nang bang hun a kipan lasak uk maw. Ina tu laitak nang bang dan plan nei, project nei cih dan. Tu laitak nang bang hih cih dan tua teng nong gensak thei dia. Lasak ka uk bel thei nawn keng in maw. Ka neu pek a kipan hin ka nu la sa sa hi mai. Ka nu ina lasak ka uk lam a thei lo, a ci a sa sa hi lel. Ka nun la khat sa le ka innkuan a huh duai duai den in. Ka nun den kei khat vek khat vek hong sasak suak ve ua. Cih dan khong hi na ko, ka pa zong guitar tum mi hin tua cih dan a music tawh kigamla het lo maw ka innkuan. A siam lo ka hih loh hang a tua tawh khangkhia ina la sa sa, la sa sa ina biakinn ah zong kizang ina Topa min phat nuam sa. Tua teng tawh hi ciang a tung maw. I a tawm kim cing gen ding hi lehang worship makaihna pan hi dan a ka khensat theihna zong music mah pai ning ei ka cihna Topa hong sapna hi pen Topa in kei hong koihna mun hi ei cih ka theihna zong worship sungah Pasian a ding na ka sepsepna maw, ka ministry tua ka kipatpatna pan a khensat suak maw. Tua dan suak ing ina project cih dan hi leh bel tun kei gelh lian la khat release pan maw, single zani taka ka sak pen. Tua pen hong hi masa pah ina, tua lo kum nih project dana ka gel uh hi na, ken album khat nei ding cih maw, ken ka gelhgelh ta la tampi tak om. Ina tua bangcia la ka gelhte zong pen ka gelh cianga a mawk gelh hi lo in Topan mi tawh ka kiho cianga a story te ngaisak maw. A story te ngaisak in, oh, ken koi dana amau nuntakna sungah lametna puak thei ding. Cih dan ka ngaihsut ciang khat, numei no khat mai ve. Ka kithei zong, person taka kithei zong hi lo, online pana ki text message ciang maw. Ina U San aw, na late ka ngaih ciang ina ka lungnuam lua ci, amah depression a nei dan khat na hi. In tua dan khong ka zak cianga, aw, ka nasepna thupi ei, Pasian theihpih nasep taktak hi ei ci ka ngaihsut cianga, tuate a ding ina cin ken bang hihsak te thu ngetsak kawmkawm, amah a ding bang thu ngetsak ina, keyboard a tu ina, tua ngaihsunsun ina, Pasian kammal tawh ken koi ci dana ci, Lai Siangtho ka lungsima hong suak teng maw, tua teng khong ngaihsunsun ina, cianga chord tum mawkmawk in, tua ci dan khong a la gelh e. In tua dan ka hehnep theih nading la cih khong gelh ina, tua khit cianga Zomi khat ka hihna tawh Zo la pen hoih, a music pen hoihsak nuam mahmah ci ni. I pau pen kem nuam, i ngeina pen Pasian in Zomi a hong piansak pen a khiatna nei lo hi lo mate. I minam khat pen minam khat ci dana a tuamtuam a hong koih pen a deihna a nei ahi a Topan hong koih maw. I veka paikhawm ding ina unity, union i cih pen i Pa, Tapa, Kha Siangtho hong ki unite na tawh bangcia a ettehna hi cin zong ken bang mu ka hih mana thupi sa lua. Tua hi ciang i lect, i culture cih khong, i language cih khongte pen kep tangtang ding ci a kei bang tu lam ciang ngaihsun semsem maw, in thupi sa semsem. Tua hi cianga hih i generation pen ken i language pen koi dana keppih ding ci, keima part pen music part i pat koi dai pen maw. Music part pana ken koi ci dana kem ding ka hiam ci ka ngaihsut cianga music pen a zak nop theithei ding ina koi ci dan bawl ding amau i a dingin. Mate tua kawma ken Pasian thu gen ding, tua ciang Pasian thu gen pen Zolai, Zopau tawh gen ding ka hih mana i Zopau kitheih ding. Ci dan tawh ngimna tuamtuam tampi tak kihel khawm a maw, ka kong bawl khia hi ma kum nih project dan khat hi. Aw, aw, lungdam ei maw. Tua leh i album hong pai ding cih kilamen thei ve mate. Cik ciang hong out ding cih a ki na thei ta, na thei ta ia? Kigen thei nai kei, i bang ei a single khat ci dana damdama hong release thei ning in maw, tua lo full album lian bel kum nih sung lian hi ding. Aw, aw. Lungdam ei maw, last one a maw. In nang dana la siam nuamte maw, ei mite. In nang a awte bang dana kem ding ci dan. Nang na la sak ding cianga, aw bang dana luang hiauhiau sak thei ding ci dan, a kigin dan tawm khat hong gensak ung le. Okay. Hih pen gen ziauziau thei danin ngaihsun keng in maw. Practical in hong lak ziau ve stage. Well, kei zong music sang ka kai cianga voice, bang ia voice lesson a lala ci ni maw, ka major pen voice dia nei cianga. Hi na, Ai hanga hi voice lesson lak ding pen thupi sa ing. Amah in, ei minam sunga pen in music pen thupi i sak mahmah sam hang, piano cih khong, guitar cih khong, drum cih khong, tuate lesson i piaksak, i laksak ding, sum bei a i laksak ding pen thupi kisa. Ang voice lesson lian taktak cianga pen kici pian e maw. A voice lian bel kisam kol kei, ei le in limtakin a ngai le hang kici ina. Kei zong ka sin sang ka kah ma le sang ka kah khit cianga ka sak dan tampi tak growth om e maw. Kei bang lian pen classical hi zaw ka sanga ka sakte maw, kei a classical la vive hi na ka sak tunga bang nu e kei sak nop la dan tawh kibang vet kei ta kei ci ci e maw, like, ci kei hi. Ei sak nop te kikaih vet lo e. Hi na a hang hi sung pan zong tampi tak ka apply theih ding om hi maw. In tua tungtawn a ka siama nun zong ken thei biakinn a sak hite hi lo hi. Ang ci lian e. Tua ahih mana hite ah na sin ding tampi tak om hi. Tua mana biakinn ah hite zang thei lecin biakinn ah, ai kei le concert ah na sak ciang na aw pen limtak kem thei ding hi. Na aw na kep theihna zong pen, na kum tampi na zat theihna zong pen Pasian hong piak, bangcia hi gift pen na zahtakna lem e, na kepna hi ci. Tua khat a na hong hilh toto e cianga la pen mawk ot ot ding cih hi lo na technique hoih taka i sak thei le pen, la hi dan a mawksak ziau leng pen hoih a zak nop mahmah zong om ai ve maw. Ang healthy lo zong om e. In healthy lo na kum khat kum nih khong limtak kisa thei ding, tua khit cianga i aw bei ziau ding, i aw ke ziau ding. In tua deih zaw maw ai en mi nong hoih hong sa pah lo ding in a hang hoih taka consistent taka in healthy choice te bawl ding in a tua dan a sa to leng ei pen la sa nuam hi cia, i khantawn a kisa nuam e. Music khat hong pai le ei bang ve cia kisa nuam pah hi lian in a. Tua hi mawk tua khat hih thei zo kei le hang in a i bang ci dia tua pen na tel ding kisam ci e maw. Tua ken tua muang in a, okay, ka siama nu muang ngei ci. Tua khat ka muan a kipan a i ama hong cih dandan a limtaka practice, nisial ma a practice maw. Hin tua dan ngei ken hi dan hi ziau ri ka cih dan ning tel keng. Tua le vocal healthy nang maw. Nek le dawn kidawm kul diam, zatang nek beh kul, vitamin ci bang om diam, tuate a zong maw, nang in a mu dan. A thupi pen a pen, nek le dawn bel kei bang pelh nei keng. Voksa thau na thei maw. Ka bek a ngin leu cin zong, tua dan healthy choice bel bawl lo lo cin in maw. In. Hi zo thupi na vocal technique suak vem. I hi kei na tua zong he vocal technique zong thupi penpen suak mah in maw. Hang nek le dawn lamah i thupi sak ding, i pumpi lamah i thupi sak ding le bel ihmut ding, ihmut cim mahmah ding thupi maw, thupi. Tua khit ciang, i tui tampi dawn ding. Tua tegel thupi lua. Tua tegel i hih zawh kei le i cord ten dry gawp thei ciang a maw, tua in a crack thei. Ci dan hi nek le dawn lam sang a bel. Lungdam a mai tua le la nakpi tak i siam nop le nek le dawn kidawm kul ding mate, ciang vocal technique zong sin ding, voice class zong kah ding thupi cihna mate. Hi na, Nau San Boi tungah lungdam, Nau San Boi zong single lai hi lai kilawm ei maw. Hi na, a kuamah peuh Pasian a it mah hi na, gospel singer, the best female Zomi singer hi lai ciang na maw, na sia lua hi dan a pilna thuphate hong pia hi mai na lungdam. Amah tungah khutbetna tawh khatvei lai muak lai tawng ei le. Tuni a tawpna le man nai lo maw, a tawpna le hi lai a, U Mung Boi om lai na, na sia mahmah I Star Production pan ina hi na, movie pen i theih sa mah bang ina, The Thorn, Thorn in the Center of the Heart. Okay, something like that. Yeah, so, kei zong bel, interview bel nei ngei khin maw, i zong ina, amah kiangah zong dopna tampi zong om nawn kei, i zong ka theih nop pen, bang hanga hi movie pankhia na hiam ci dan maw, tua tawm theih nuam ing ei, tawm kim cing mah hi lo diam mate. It's a really good question. Hoih, question hoih peuhmah. Tomkim, movie lian maw? Movie maw? Movie hi zo nang in na kipatna, bang hanga kipankhia na hiam? Movie bang hanga zaih nuam na hiam ci dan maw? Hi thu lian bel kuamah gen nai keng in, ka admire, thupi ka sak mahmah director khat in kum 30 na cin ma movie khat peuhpeuh, khat hi in ci a maw. Tua pen, okay, kum 30 cing dekdek ta ding ci in. Tua pen khat, short film dan khat a, concept proof dan a ka bawl sawm a le tua pan a, Pasian in a message ong pia in lawmte, ka small group le, yeah, u le nauten hong huhna tawh, yeah, a movie full length feature film a piang thei zaw hi. Ok. Tua le, tu laitak pen social media te pen influence mahmah i ciang a maw, nangmah movie ahi zong mailam ciang na sep ding project te pen social media tungtawn in a influence ding i ciang social media pen thupi na sa hiam, bang dan mu na hiam? Social media pen kisuai thei maw. Tua hin, kei bang, u le nau, zi le ta nei khin kai ciang a, khatvei bang, yeah, hehpihna tawh min pathang maw, yeah, pathang a ci mah bang a, tawlkhat sung Facebook bek a tu kha in, day trading maw, crypto, day trading zong tawlkhat sung suai ngei in tua pen, ta family, innkuanpihte maw, prioritize lo maw, amau koih masa lo, tua pan a buaina tampi tak om in, Facebook le Instagram pen a zang thei a ding hoih maw, a yang a kei ka upna bel, tua bel, it's not instrumental. Na movie te promote na ding social media pen thupi vem maw? Tua bel thupi mah. Okay. Tua ciang a, yeah. U Sawm Lian kiang a zong, U Sui Lian le U Sawm Lian kiang a hian a, ei mipihte in a muh theih nading a nong vaihawmsak na uh maw, tua note tungah lungdamna tampi tak kong nam hi. Yeah. A tawpna in a, nang pen tun movie director hi ta, nei ciang in a, movie director nang bang a a sem nuamte om le maw, bang dan a hanthotna, a cianpiakna maw, nei na hiam? Tua zong za nuam ung ei. A dik a bel, you know, true to yourself, nang na deih mate, na message, na hih nop a thei dingin, nang le nang na style kithei lecin. Camera pen thupi lo, computer edit siamna thupi lo maw. Nang i, na hih nopna thupi in, tua pen Pasian khut ah ap dingin, ma nawtsuak lecin, tangtung in teh ci hong gensak nuam ing. Bang cileh kei pen kum 13 ka phak lai a, bazar ah khedap bang bulh lo a, a taitai a video en en pawlkhat hi ning in maw. Inn ah TV nei ding om lo maw, TV om lo. Tua ciang a market ah pai in TV en cih dan hin. Tua dan bang a mate naupang, kei ken hian a i Zomipihte ten hian a i etnop ding movie ka bawl thei leh no, ya, a pil a siam, i Zomi u le nau ten tampi tak a hoih zaw bawl thei lai ding hi uh teh ci, tua hong muang mahmah ing. Tua ciang zong i scientific, science lam, teihban lam ah mate, khapi tungah zong mate, a tung zo dingah zong hong mu ing. Alright, na sia lua. Tuni-in ah nangmah movie min pen Sin Lai Gu Ling Bang Do Ven maw. En sa zong om, en nai lote zong om in ah, tawmcilik tua i a manphatna hi zong, a feeling hi zong, a taste hi zong, a flavor hi zong maw. Tawm nong gen thei dia leh. Hih hangin ah, hih movie hangin ah, ya, ka lawm pawlkhat ten mate Zomi ten Pasian it hi cih tua hong mu thei maw. Tua zong lungdam ko hing. Tua ciang hih Zomi u le naute hian a, mun tuamtuam ah mate Zomi u le naute tawh hian a, kikaikhawm thei a, Pasian hoihna hian a, hun zangkhawm thei ka hi teh, nidang ah kei pen newcomer mate, hih Zomi community ah hian a involve ngei lo maw. Tua in kei pen a newcomer in nong welcome nate uh le, tua ciang nong itnate uh, nong laknate uh pen ka muh ciangin ah, tua hampha kisa pen ing maw. Alright, na sia lua. Mailam ciangin ah Sanboi zong na movie sungah zong kihel thei mate, lasakna hi zong. Absolutely. Yeah, RN kisam le zong RN U Lian Lian om khin. Yes. Ciangin ah doctor tawh kisai zong hi lai ah om khin mate, Doctor Tuang hi zong hi lai ah crypto vai zong investor te zong movie sungah zong mailam ciang ong panpih theite vive mate. Ina na sia lua, nang niang na dot om lai diam? Oh, khat ka dot nop lai maw. Ei mite bek tham lo namdang ten zong hih video muh nop huai sa mahmah ci leng maw. Mai-ah geelna om hiam cih thei nuam ung e. Lungdam ei, he geelna tampi tak om maw, kum khat ah khat hi nam a yang ah hih sunsun pen, Pasian gam, Pasian hoihna lak theih nading le Zomite Pasian itna lak theih nadinga bawl nuam in, tua pen he kum khat a khat vei hih sawm maw, a yang a tangthu ki-at pan lai. Oh, wow, wow, wow. All right. Nak la mahmah hang ei leh. Khutbetna tawh tha pia ni ei leh. Lungdam.